Jisu tongo hwnwi simi saimanma bai mwthangjakya. Tini o kwbangma bororokno Jisu tongo, bo Kaitor hwnwi saimano. Hai phano borok mwthangjakya. Tamni hinba borok bwkha bai Jisuno poito khlaiya. Borok kha kiphilya, borokni bokhorogo simi tongo, Jisu tongo. Aboni bere tei mungsa bono borok khlaiya. Chwng nugo Matthew chapter 7, verse 22 to 23. Ano Subrai, Subrai hinnairok borok bebakno Kaitorni ha-o habwi manglak. Tamo khe chuknohani Aphani muchungtwi tongnairok simi se habwi manano. Chwng oro nugo, kwbangma borok Kaitor tongo, Subrai, Subrai hinwi phano borok mwthangjak glak hinwi sao. Tamni hinba borok Jisu Khristo tongo hwnwi le saimano, hai phano Jisu Khristoni kok bai tongya. Kaitorni dagima twi tongya. Borok sakno kisa phano se swlailiya, borokni mon poriborton eba papni borok kha se kiphilya. Aboni bagwi oro sao, o salo borok kwbangmano ano hai hwnwi hinano, Subrai, Subrai, nini mungwi chwng Kaitorni kok sakha, nini mung bai chwng mwtai hamya kwbangmano rwkhlaikha, nini mung bai uanamasingcha samung kwbangmano khlaikha. Ang aphuru khe borokno hai hwnwi sanai, ang norokno sise siniya, ani aroni thangdi chengtarok. Kwbangma borokno Jisu tongo hwnwi le saimano, phiyaba borok bwkha swlai glak. Bwkhano kwrak khlai painai, borok agini tongmungo kiphilwi painai. Aboni bagwi borok paithakni salo sai khibijaknai hinwi sao. Jisu Khristo bai chengtarok hinwi se hinjaknai hinwi sao. Obo chini bagwi, jotoni bagwino kaisa hus khe tongnani. Chwng Kaitorno sak nangya wngthai kwrwi. Chini Kaitor bisik se kwthar, bisik se kirima singcha, bo i hinkhe i, i hinkhe i hino. Jisu tongo hwnwi saimanmani bai simino bororok mwthangjakya. Phiyaba Kaitorni dagima twi tongna nangnai. Kwbangma borokno saka saka Jisu Khristoni mung bai kwbangma samung khlai phunugo. Phiya bisingo hwnkhe Kaitorni dagima twi tongya. Obo hai bororok paithago Jisu Khristo bai sinijak glak hinwi sao.